Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑн малашнехи тӗллевӗсене палӑртса Патшалӑх Канашне яма хатӗрленӗ Ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Унти тӗп шухӑшсене пирӗн корреспондент Алексей Енейкин тимлерӗ. Кӑҫал Чӑваш Ен автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявлать. Ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа республикӑра иртнӗ ҫулсенчех чылай ӗҫ тунӑ. Кӑҫал вара умра тата пысӑк тӗллевсем. Чи пӗлтерӗшли – халӑх пурнӑҫӗн шайне лайӑхлатасси. Ҫакӑ экономика аталанӑвӗнчен нумай килет. Михаил Игнатьев яваплӑ ведомствӑсен умне 24-мӗш ҫул тӗлне республикӑна 350 миллиард тенкӗрен кая мар инвестици явӑҫтарса экономика тупӑшне 27% таран ӳстерме тӗллев лартрӗ. Агропромышленноҫ аталанӑвӗнче те ҫӗнӗлӗхсем кирлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ яваплӑ министерствӑран ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пӗтӗмпех пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме май паракан ятарлӑ программа хатӗрлеме ыйтрӗ. Республикӑра туса илнӗ продукци халӗ Чӑваш Ене туллин тивӗҫтернисӗр пуҫне 30 ытла ҫӗршывра сарӑлать. Ҫак кӑтартӑва ҫитес ҫулсенче тата лайӑхлатмалла. Ҫӗнӗ ӗне фермисем тӑвас ӗҫре кӑна субсиди калӑпӑшне 200 миллион тенкӗлӗх ӳстермелле. Ҫавӑн пекех хальхи йышши индустри паркӗсем тата лабораторисем тумалла. Пӗрремӗш вӑл трансплантаци эмбрион лаборатори. Вӑл пӗлтерет ҫакӑнта пӗр ӗнерен илме пулать 5, 6, 10 ытларах пӑру. Ҫав пӑрусем питӗ пысӑк пахалӑх. Эпир хальхи вӑхӑтра ҫав пӑрусене ытти регионсенчен, ытти ҫӗршывсенчен илсе Вӗсем ҫав пӑрусемпе пирӗн пата килеҫҫӗ ытти чирсем. Ҫавӑн пирки вӑл питӗ кирлӗ япала. Тепри вӑл ӗнтӗ кирлӗ япала вӑл ҫак ҫӗнӗ лаборатори тӑвасси. Мӗншӗн тесен хамӑр илсе илнӗ продукцине, апат-ҫимӗҫне пин хамӑр патра тӗрӗслемелле вӗсен пахалӑхне. Вара вӑл ҫак продукцине ытти регионсен, ытти ҫӗрсе яма тоже пулӑшать тесе шутлатпӑр. Социаллӑ политика пирки калас пулсан, ҫемьесене виҫҫӗмӗш ача ҫуралнӑшӑн паракан республикӑри капитал виҫи 150 пин тенкӗ таран ӳсет. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшма 372 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Ҫавна май чухӑнсен шучӗ 14 пин ҫын чухлӗ чакӗ. Михаил Игнатьев Министрсен Кабинетне ялсенчи пурнӑҫ шайне ӳстерме пулӑшакан сӗнӳсем хатӗрлеме хушрӗ. Ҫакӑ халӑхӑн ӗҫ укҫи шайне те ӳстерме пулӑшӗ. Михаил Васильевич Игнатьев вӑл яланах каланӑ, хулара та, ялта та ҫынсем пӗр шайра пурӑнмалла. Ҫак посланинче вӑл пурнӑҫ шайне ӳстересси пирки нумай каларӗ. Семьесене пулӑшас пирки, ялта ӗҫлекен ҫынсен шалуне ӳстерес пирки нумай каларӗ. Паллах та, ҫулсем те ҫӗнелсе пырӗҫ, ҫӗнӗ ҫуртсем те ҫӗкленсе пырӗҫ ялта та, хуласенче те. Кӑҫал республикӑра 800 ытла социаллӑ ҫурта ҫӗнетме йышӑннӑ. Ку тӗллевпе 8 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. 111 ял-хулари урамсемпе тротуарсене, кану вырӑнӗсемпе машин лартмалли лаптӑксене хӑтлӑлатма пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫынсен сывлӑхӗ те малти вырӑнта. Пульницӑсемпе ытти сиплев ҫурчӗсене юсама кӑҫал республика хыснинчен хушма пӗр миллиард тенкӗ уйӑрмалла, авиаци санитари службине туса пӗтермелле. Ҫитес пилӗк ҫулта ФАПсемпе тухтӑр амбулаторийӗсене ҫӗнетмелли программа вӗҫленмелле. Ҫавна май сыватмӑшсене пирвайхи пулӑшу паракан тухтӑрсемпе туллин тивӗҫтермелле. Республикӑра халӗ вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ 73 ҫулпа танлашать. 2013 ҫултанпа пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе 206 фельдшерско-акушерский пункт эпир ҫӗнелетрӗмӗр. Кусем ку енӗ пирки Михаил Васильевич каларӗ, малалла та кӑна аталантарса пымалла терӗ. Пирӗн паянхи кун 519 фельдшерско-акушерский пункт Чӑваш Республикинче. Кӑҫта ҫӗр ҫынтан сахалтарах ялсем пирӗн фельдшерско-акушерский пунктсем урапа ҫинче ҫӳре пуҫларӗҫ. 33 пин ҫын пирӗн халь ҫакна пула медицина пулӑшӑвӗсене илет. Паянхи куна илсен эпир куратпӑр пирӗн лечебное учреждениесем мӗнле улшӑнса пынине. Чӑнах та кунта каламалла, вот 30 ҫул хушшинче пирӗн истори событи пулчӗ кӑҫал. Эпир хула варринче, Шупашкар хули варринче поликлиника уҫрӑмӑр. Вӗренӳ тытӑмне те сахал мар укҫа уйӑрмалла. Кӑҫал тата ҫитес ҫул тӑхӑр ача сачӗ тума палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ку ҫул ача-пӑча валли виҫӗ технопарк уҫмалла. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кӗҫӗн классенче вӗренекен 62 пин ачана тӳлевсӗр майпа апатлантарма тытӑнмалла. 50% ытла юхӑннӑ шкулсене юсамашкӑн 510 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес виҫӗ ҫулта пӗлӳ ҫурчӗсене пӗтӗмпех ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа тивӗҫтермелле. Культурӑра та пысӑк ӗҫсем тумалла. Ялсенче кӑҫал ҫичӗ ҫӗнӗ клуб хута яма палӑртнӑ. 24-мӗш ҫулччен вара тепӗр 25 культура ҫурчӗ уҫмалла. Аслӑ Ҫӗнтерӳпе автономи юбилейне ирттерессинче те культурӑра тӑрӑшакансен тӳпи пысӑк пулӗ. курав хатӗрлетпӗр. Ку курав вӑл пирӗн музейра пулать. Унсӑр пуҫне ҫак мероприятисен хушшинчи республикӑн ҫӗршыва халалласа ирттерекен марафонра эпир пирӗн курава кӑтартрӑмӑр. Ку курав вӑл республикӑсем тӑрӑх каять. Вӑл куравра эпир республика пирӗн вунӑ ҫул, вунӑ ҫул, вунӑ ҫул хушши мӗнле аталанса, мӗнле ӳссе пыни ҫинчен каласа паратпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑри паллӑ ҫынсем ҫинчен каласа паракан материал та пулать. Пирӗн республика айккинче пурӑнакан чӑвашсене те эпир ҫак республика ҫинчен каласа паракан куравсене кӑтартасшӑн. Спорт тытӑмне аталантарма кӑҫал республикӑра 500 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Вӑл шутран 300 миллион тенкӗлӗх футболла вылямалли вунӑ ҫӗнӗ лаптӑк тумалла. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри вунтӑхӑр районпа икӗ хулари спорт объекчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме 200 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика ертӳҫи экологи ыйтуне те хускатрӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Енри кашни хуларах ҫитес ҫул ялсенче те ҫӳп-ҫап уйӑрса пухма пуҫламалла. Ҫичӗ районти каяш куписене тирпейлемелле. 2010-мӗш ҫулта ҫуннӑ вӑрмансене ҫӗнетес ӗҫе те кӑҫал вӗҫлемелле. Пӗтӗмпе 400 гектар ҫинче йывӑҫ лартмалла. Тепӗр пысӑк проект Атӑла сыватасси. Атӑла юхса кӗрекен юхан шывсене, пӗчӗк юхан шывсене тирпейлесси пирки, вӗсен шывӗсене шывӗсен пахалӑхне ӳстересси пирки пулать. Ҫак енӗпе хулара, сӑмахран, урамсенче, хулари ҫулсенче пухӑнакан таса мар шывсене пуҫтарса вӗсене тасатасси. Ҫак енӗпе ӗҫе ӗнтӗ хуласен пирӗн тӗп хуламӑр Шупашкарӑн центрӗнчи пухӑнакан таса мар шывсене тасатмалли сооружение тума пикеннӗ те. Ҫакӑн пек сооруженисем пирӗн хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта ытти хуласенче те тата та пулӗҫ. Чӑнах та ҫитӗнӳсем пысӑк. Вӗсем хавхалантараҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ, ҫунатсем параҫҫӗ. Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырури ӗҫсене влаҫпа халӑх пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлесен пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртме пулнине каларӗ. Ӗмӗр хушшинче пирӗн республика хӑйӗн пур енлӗ аталанӑвӗнче суха пуҫӗнчен космоса ҫити утса иртсе тӗлӗнмелле пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Паянхи промышленноҫпа ял хуҫалӑх, культурӑпа наука тата спорт ҫитӗнӗвӗсемпе эпир тивӗҫлипех мухтанма пултаратпӑр. Халӑхӑн пуян йӑли-йӗркипе истори еткерлӗхне сыхласа упрасси, ҫамрӑк ӑрӑва ӑс-хакӑлпа илемлӗх хаклӑхсене туйма вӗрентесси питех те пӗлтерӗшлӗ. Ҫак чаплӑ уява паллӑ туни пирӗн вӑя тата та ҫирӗпрех пӗрлештерессине шанса тӑратӑп. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Надежда Андреева, Виктор Степанов, Владимир Синдеев, Игорь Ульянов.